Un'arregallu inaspetau. Leonardu fiat unu pipieddu scundiu diaderus. Dogna dì pesàt cuaddus po dogna cosa e candu no ddi donànt su chi 'oliat, si nci crocàt in terra prangendi e tzerriendi e pistendi manus e peis. A ora de prandi su spàssiu suu fiat a ci furriai pratus e tassas in terra, poita s'ùnica cosa chi 'oliat papai fiant is biscotus cun ciuculati. E candu sa mama ddi 'onàt lapis coloraus, invècias de imperai follus de paperi, si poniat a scriri in is murus. S'aposent'e letu fiat sempri unu carraxu. Parit chi siat passada una temporada innoi a intrus, Narat su babbu castiendi totu is gioghitus spratzinaus in terra in dogna logu. Sa dì chi iat fatu dex'annus, Leonardu iat arriciu de sa tzia Astrid unu pachiteddu. Dona atentzioni a no ddu segai, dd'iat nau sa tzia ponendiddi su pachiteddu in is manus. Leonardu dd'iat sboddicau in pressi. Fiat disigendi unu trenu elètricu, ma cussu pachiteddu fiat tropu piticheddu. Difati in sa scàtula no ddui fiat unu trenu. Sa tzia dd'iat arregallau una bocitedda de imbirdi cun d'unu matzamurreddu a intrus. Candu dda scutullasta, sa nì cumentzàt a molinai. Leonardu fiat inchietu meda, issu 'oliat unu trenu elètricu. Diaici currit a s'aposentu suu e cumentzat a satai in su letu prangendi, fintzas a candu is burras si fiant totus atropelliadas a pari. Nci at covecau sa scàtula de is gioghitus e nci at scutu a terra totu is librus. Iat donau una carva de pei a su dinosàuru de gomma, chi fiat atumbau a su guardarroba e ci fiat arrutu a pitzus de sa bòcia de imbirdi, fendidda arrui a terra. S'imbirdi si fiat segau e calincunu iat cumentzau a arriri. Fiat su matzamurreddu, chi dd'iat puntau su 'idu e iat nau, Seu scapu finalmenti e tui as a pigai su postu miu! Leonardu fiat prontu a ddi donai una carva de pei, ma una luxi forti meda dd'iat fatu serrai is ogus e candu ddus iat torraus a oberri fiat prus piticu de su dinosauru cosa sua e peus ancora fiat serrau a intrus de sa bòcia de imbirdi cun sa nì chi ddi molinàt totu a giru. Leonardu tzerriàt, donàt pinnigosus a s'imbirdi e pistàt is peis, ma nisciunu ddu podiat intendi, poita su matzamurreddu in foras fiat prus carraxu de issu. Su matzamurreddu difati satàt in su letu scudendi a su muru is gioghitus. Fiat peus meda de Leonardu. Fiat bolai is librus, donàt stichida 'e peis a is gioghitus, caminàt a pitzus de sa mesa. A sa fini iat scutu sa bòcia po giogai a palloni in sa bòvida e cussa ci fiat torrada a su tapetu e agoa iat atumbau a sa bocitedda de imbirdi, fendidda arrui a terra. Unu lampu de luxi iat prenu s'aposentu un'atra 'orta. Leonardu s'agatat a foras de sa bocitedda e su matzamurreddu fiat torrau presoneri. Leonardu iat pigau s'arregallu de sa tzia e dd'iat stumponau in su logu prus in atu de sa libreria. Agoa iat torrau a ponni a su logu suu dogna cosa in s'aposentu de si crocai. De cussa dì no iat fatu prus cuaddus, po nudda. Totu in d'unu est diventau unu bravu pipiu, naràt sa mama spantada castiendiddu fendi is compitus sètziu in sa mesa. E intendendi cussus fueddus, a tzia Astrid ddi cumparessiat un'arrisixeddu in cara.